Keso kejun ahut an ke phone bi rinti tha he nangtum ta. Apo ta anthak, aso ta anthak. Therak mek ave mana. Ai ni nangli ta ho. Korjang lep apun chipunpe. Hotel ke lason le oi kangni nangji. Lahe. Oi, cha aro nemki lo ansun. Sa kejun ahut he, jun-et eri, ne tepo aphan arjusi nang de. O tepo, la-an choklo ma? Juntha, juntha. Bangso apirthe kanghon ave te, somdun athai ta ave. Kachesong aklam along me, thekdam nang raje muma. Lita jongsi. Aphrangsi neli Facebook page kelang rat atum aphan kardom pajirlo dei ho, kardom. Neli labangso alam arjan aputhak ke ilitum chini alangliphan nongnam chethang klong. Ilitum bihek pen nangkelang bom alam arjan sami ilitum theklonglo, alangli alam arjan ingnek meme, ning erong meme, ning on meme, la kadokave sami ilitum aphan ning nangprong bom vang bomlo. Lasi alangli men ke neli pudetpo, alangli men ke Tado Beypi lo, ilitum mani lo, mate ingjir lo. Alangli keso pen aduk dopiklo, lasi alangli kerap chehang, lasi alangliphan kerap chitodun lonang, la screen along bipon account number do, lahai lo. Alangliphan send lo, alangtum tangka abang send lo, lapen jongsi la account alongsi kasiksak do chate, la screen along Google Pay doji, ladak a number along send iknon. Nangtum ning me ning dolo, phokep, pharo isi, la, nangning hang aling lo lasi. Cherap chitodun nang don atum, ilitum an cherap chitodunpo, ilitum methang hiyan le chinghon hiti chinghon abang avelo. Karbi Anglong arat ajirpo jirpi ta choningrilo. Nangli neli le cherap riti cherap abang avelo lasi. Lapuson abangpi abangphu aphan ke ilitum manpeng chipi nang, athe bihek thek pen ta ilitum aphan ko-an ning nangprong pon vang bom, ilitum aphan kadokave ta ning nangprong ponsi. Puthot alangli alam arjan sitame mesen mesen pen thekdun longlo, ning arong lo. Lasi alangli sodet ke ilitum dojoi nangnelo, cherap chitodun nang, alangli puthot keme dapji aphan Arnam hirjume ta hangpi lonang, ardom cheroi lonang. Hello, kardom. Share tha labangso video, like, comment, share tha. Kardom.